Ipuji sembah kami Kam, o Dibata, Dibata si medem mada kuasa. Dibata si enggo nepa doni enda alu sempurna, alu kepentarenNdu. Dibata si enggo nepa kami manusia alu pemeteh, alu akal, pikiren ras kepentaren kami. Maka ngasup kami nggeluhken geluh kami, bertahan geluh kami tengah-tengah doni enda. I bas wari enda pe ras-ras kami guna mperingeti ketubuhen Tuhan Yesus, si enggo tubuh, si enggo reh ku tengah-tengah doni enda, guna mpekenakenna doni enda, guna ngkelengi doni enda, guna njadiken doni enda guna kemulian man Dibata. Ipake pe kami anak-anak Tuhan, njagai pekenakenna kegeluhen kami alu kepentaren si ibereken Dibata. Meriah ukur kami, Bapa, enggo banci kami pulung i bas ngerayaken Natal Moria Mamre i tengah-tengah Runggun Batu Aji. Petangkas dage kataNdu man kami, maka tangkas kataNdu jadi gegeh man kami, jadi renungen man kami, jadi semangat man kami guna ndalani kegeluhen kami. Pelimbaruilah pusuh kami, Bapa, alu kerehen Yesus. Wari enda pe pelimbaruilah pusuh kami, alu kami ndengkehken kataNdu. Kuasai ruangen enda, kuasai pe kemahenNdu si nehken kata enda. Terpuji, termulia Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Syalom man banta kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta i bas wari enda jumpa kita, i bas kita ngerayaken Natal Mamre Moria, se-GBKP Runggun Batu Aji. Mari dageken sibaca firman Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta. Ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 3 ayat 19 seh 22. Kuan-kuanen 3 ayat 19 seh 22, kuogeken arah lebe nari, mari ras-ras kita perdiatekenca. Kuan-kuanen 3 ayat 19 seh 22, bagenda kata Dibata. Tuhan njadiken doni enda alu kepentarenNa, alu kebeluhenNa itamakenNa langit i bas inganna. Alu pemetehNa ibahanNa maler lau belin, bage me embun si mereken udan ku doni enda. Erkiteken si e, o anakku, ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh, ola pulahi pe. E kap si mereken kegeluhen, kegeluhen si senang dingen dame man bandu. Terjeng jenda si man ogenta senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Tema si seh man banta, pelimbarui min geluhndu. Perbaharuilah hidupmu. Alu subtema, ketubuhen Yesus Kristus mpeturah semangat guna mpelimbarui diri ras kegeluhen gelah erpentarna i bas ngalaken perkembangan zaman, khususna teknologi. Syalom! Ya, senina ras turang kekelengen i bas Yesus Kristus. Temanta i bas berngi enda menghantar kita naruh guna mempersiapken diri bengket ku bas tahun teknologi, i bas tahun gereja GBKP, e me i bas tahun 2020. E maka kita pe sipersiapken bage alu tema si bahan panitia Natal Mamre Moria enda, e me milenial. E maka Mamre enda sendah, adi das nari kuidah, enggo bali kerina ras pengusaha eksklusif. Singer, bali ras pengusaha muda dengan dasi dan rompinya, termasuk pe narasku. Aku kuidah yang dekor kutatak, ateku kam. Muda melihi. Kadi milenial memang. Moria pe luar biasa, nuansa merah. Legot Karo, amin gia lit legot Karona, tapi warnana warna milenial merah malu. E maka wari enda meriah ukurta i bas kita ngerayaken wari Natal. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata sendah ngajari kita, "Pelimbarui min geluhndu. Perbaharuilah kehidupanmu." Janah tema enda pe mbabai kita nginget kerna teknologi, ntah pe perkembangan zaman, si enggo pasti dari waktu ke waktu, dari masa ke masa mengalami sebuah perubahan. Apa itu teknologi? Secara sederhana, ya, adina lit piga-piga ahli nulisken nina, si pertama, e me M. Mariono, enda ahli Indonesia dari sini, e bage. Teknologi adalah pengembangan dan penerapan berbagai peralatan atau sistem untuk menyelesaikan persoalan-persoalan yang dihadapi manusia dalam kehidupan sehari-hari. Jadi, baik itu alat-alat atau sistem, tapi fungsina, tujunna e me banci nampati manusia i bas kegeluhenna tep-tep wari. Apapun itu, hasil karya manusia yang mampu, yang masih banci nampati manusia i bas kegeluhenna si tep-tep wari. E maka sekalak nari ahli si pilih kami, Jacques Ellul, enda pe ngatakenca bahwa teknologi adalah keseluruhan metode yang secara rasional mengarah dan memiliki ciri efisiensi dalam setiap kegiatan manusia. Jadi, dari dua ahli ini kita bisa melihat bahwa teknologi sebenarnya berbicara adalah apa yang berhubungan dengan manusia. Jadi, kai pe si berhubungan ras manusia, e igelari teknologi. Baik sistem, baik peralatan, e igelari alu sebutan teknologi. E maka ketika kita memakai konsep tema milenial, Mamre erkemeja warna bebas erdasi, e hasil dari teknologi. Ketika kita memakai peralatan-peralatan audio kita, baik multimedia, baik pe secara live banci sidah, Rahman pe ndai si arah pudi kam banci idahndu secara live, enda merupakan hasil dari teknologi. Dan bisa kita lihat bahwa ini hanya bagian kecil. Lebih asa si, ya, i bas Rahman ndai, ya, puji Tuhan, seksi dokumentasi pe luar biasa. I bas nampati kami seksi acara pe guna ngaturken acara enda. Pagi lanai perlu pe baba smartphone-ta. La sieteh 5, 10 tahun ku lebe enda. Secara komunikasi si nen alat komunikasi. Lanai perlu baba smartphone. E maka kita pagi ku japa pe tubuh te saja ngenca. Kai perlu enggo lit je sistemna bas tan e. E me dahndu ndai ceklekna tanna, sambil santai cek ceklekna tanna banci ia. E bas tan e saja banna, enggo lit je sistemna. Lit ka sada film India, aku pe menarik kuakap. E, lanai perlu. Udara e pe enggo banci ban je sistem. E maka perlu ia sentuhna saja udara e, sah. E, enggo lit je muncul kai ia perlu. Perlu ia taksi online, klikna saja. Perlu ka ia makanan, klikna saja. Perlu ia si debanna, klikna saja. E ikataken perkembangan teknologi. Berarti teknologi adalah apapun, kai pe, si lit hubungenna ras manusia, si banci nampati manusia i bas keperlunna, kebutuhenna, e igelari teknologi. Teknologi, ya, asal katana techno dan logos. Teknologi betul-betul berasal dari bahasa Yunani, bahasa Alkitabiahta. Techno dan logos. Ya, techno e ertina keahlian, logos ilmu atau pengetahuan. Berarti teknologi adalah ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan, ntah pe yang berasal dari sebuah keahlian. Berarti ilmu pengetahuan, keahlian, e persada jadi sada kata teknologi. I bas Perjanjian Lama, sebenarnya, saudaraku, ketika kita berbicara teknologi, enda labo gundari ngenca lit teknologi. Teknologi pe labo hanya berbicara tentang smartphone, alat komunikasi, alat transportasi, tidak. Jauh sope langa Kristus reh, ndauh sope langa. tengah-tengah doni enda. Sibaca ndai Alkitabta e me i bas Kejadin 11 ayat 1 seh 9. Bisa ditampilkan, ya. Menara Babel. Sejarah ngatakenca, sejarah dunia. Sejarah dunia ngatakenca bahwa menara yang tertinggi yang pernah ada adalah Menara Babel. Berarti mengalahkan Menara Eiffel, ya. Mengalahkan menara kai si Jakarta, Tugu Monas, kap menara e. Menara Babel, sejarah dunia mengatakan bahwa inilah menara yang tertinggi yang ada di dunia, yang pernah ada di dunia. Tapi menara si lolo. Ketika Allah menciptakan manusia, manusia semakin banyak, erterengna, erterengna, eruena, e maka kai nina manusia ndai? Sioge i bas Kejadin 11 ayat 4. Kuogeken man banta. Sibahanlah sada kuta ras menara, tampukna seh ku langit, gelah arah e terberita gelarta, janah la kita merap i babo doni enda. Teknologi. Ketika Allah menciptakan manusia, bas fragmen e enggo jelas sidah bage. Allah menciptakan manusia. Walau dari debu tanah, Allah memberikan nafas, nefes, sehingga manusia hidup. Ibereken Dibata pemeteh man manusia. Pemetehta labo bali ras pemeteh tinepa si deban. Pemetehta labo bali ras rubia-rubia, perukurenta la bali ras rubia-rubia. Erkiteken kita tinepa si ibereken Dibata lebih asangken tinepa si deban. Ibereken Dibata kepentaren, akal dan pikiran, logos. Allah memberikan logos bagi kita, pengetahuan bagi kita. E maka kita banci menciptakan apa yang kita mau sebagai manusia. Pemeteh si ibereken Dibata ndai ketika manusia bertambah banyak, saudaraku, ternyata la ipake manusia guna kemulian Dibata. Dibata mereken pemeteh e man manusia, gelah manusia banci makekenca, njagai, mpekena-kena kegeluhenna, mpekena-kena doni enda. Tapi ternyata tidak. Manusia make kepentarenna, manusia make pemetehna, lit dua ndai sidah i jenda. I bas Kejadin 11 ayat 4. Gelah arah menara enda terberita gelarta. Manusia makeken kepentarenna lanai meritaken Dibata, tapi meritaken dirina sendiri. Lanai guna memuliaken Dibata, tapi guna memuliaken dirina sendiri. Gelahna terberita gelarta. Si peduaken, janah la kita merap i babo doni enda. Egois. Gelah kita hanya untuk kita, kita hanya bagi kita, kita hanya bersama kita. Manusia makeken pemeteh kepentarenna, lanai permuliaken Dibata, tapi mpermuliaken dirina sendiri. Tapi guna banci njaga keegoenna, manusia lanai nginget ise kin si mereken kepentaren e. Seh genduari pe kisah Menara Babel lit denga nge i bas doni enda. Kisah Menara Babel seh genduari pe lit denga i bas doni enda, senina ras turang si kukelengi, abad 20, sekalak si gelarna e me Neil Armstrong, ia banci seh ku bulan. Kai nina Neil Armstrong? Ia manusia pertama seh i bulan. Kai nina? "Ke mana pun saya cari, baik di dunia, di bawah dunia, bahkan jauh melebihi dunia, saya tidak menemukan Allah di mana-mana." Ketika ilmu pengetahuan ndai enggo banci menguasai dirina, ia banci menguasai doni enda, bahkan ia banci kataken sejarah mencatat, dialah manusia pertama yang sampai di bulan. Tapi kembali kisah Menara Babel muncul pada abad ke-20. Ketika Neil Armstrong mengatakan, "Di mana-mana Allah itu tidak ada." Saya sudah jauh meninggalkan dunia sampai ke bulan, tapi saya tidak menemukan ada Allah di sana, nina. Keegoisan manusia, kesombongan manusia, erkiteken pemetehna ndai, labo kepeken terjadi pada masa Menara Babel. Tapi pada abad ke-20, mungkin seh genduari pe abad 21, teknologi erbanca manusia lanai nandai Dibata. I bas perahmen si enggo ndai iperahmenken Moria, sidah i jenda. Pemeteh kepentaren ipake guna diri sendiri. Pemeteh kepentaren ipake guna mabuk-mabuken, guna menghancurkan kota, erbahan tenaga nuklir, menghancurkan dunia, bage. Teroris di mana-mana, menghancurkan kehidupan orang lain. Pemeteh teknologi si ibereken Dibata man banta manusia, lanai sipake guna sura-sura Dibata, tapi pake manusia guna sura-sura dirina sendiri. Shalom. Kisah Menara Babel terjadi ka nge abad 21 enda. Sadar ntah la sadar kita, teknologi si lit e labo maba kiniulin man banta genduari. Lanai maba kemulian Dibata man banta genduari. Tapi enggo maba kesombongen dirinta, senina ras turang si kukelengi. Teknologi, ermacam-macam teknologi banci sinen me bage. Adina sope lenga genduari enda, ya. Lit perkembangan teknologi itu berubah dari waktu ke waktu. Pada zaman dahulu ini ada teknologi masa prasejarah. Bisa ya, Eva? Oke. Enda si kutuduhken man bandu. Tehndu ja enda? Kutaku. E maka sampai Kota Batam enda ternyata kutaku ada di mana-mana. Maka enda pe sengaja kubere man bandu. Kalak Karo pe nai ratusan tahun yang lalu, kalak Karo pe enggo tehna teknologi. Enda rumah adat enda, enda kuta kami. E maka idahndu, si hijo e rumah nandai, papan ma. E rumah nandai bertarikan sitik kal idah. Gundari ntah lanai mo bage, enggo ceda lanai si ngenisa. Enda pe ratusan tahun yang lalu e teknologi. Teknologi prasejarah. Teknologi masa lalu. E maka ngerana kerna teknologi labo gundari saja. Lo kersiakap teknologi hanya barang-barang yang modern, tidak. Rumah adat enda pe teknologi masa lalu. Banci kak nininta nai. Lenga bo tandaina melala jelma, lenga bo tehna pe berinteraksi ras kalak si deban, tapi banci bangunna sada rumah. Rumah enda la lit pakuna, iiket saja. E makana adi nindu aku enggo rusur kuperdiateken. Sope lenga kira-kira tahun-tahun 1900, rumah adat si kuta kami enggo melala ceda, kurang dirawat. Tapi genduari enda enggo mulihi dirawat, dikembangkan, ya. Rumah adat e dari kayu ke kayu persendianna, e ia saja bana jumpa. La lit kai pe si mengikat. Ijuk ngenca, ijuk ai pulur-pulurna e mengikatsa. E pe teknologi. Ternyata teknologi tidak hanya berbicara teknologi modern. Nai pe enggo lit teknologi. Ketika manusia membangun rumah, ketika manusia membangun peradabannya, ketika manusia membangun alat-alat yang diperlukan untuk kebutuhannya, e ikataken teknologi. E maka nininta nai, banna uis nipes e pe teknologi. E maka lit ka kalak ngatakenca, "Uis nipes ah lit be guna," nina. Labo, si make senge maka lit kari be guna. E pe adi ia man begu, langa dina, labo kam tek man begu, uis nipes ah lo lit be guna. Legot Moria, labo lit be guna, Mori. E dah kam, garis-garis nina me garis-garis pinggir rumah adat ah. Itu teknologi, pakaian, ya, tempat, e kerina teknologi. Zaman dahulu pe teknologi e enggo lit. Dari waktu ke waktu mungkin teknologi e banci berkembang ke arah yang lebih lagi, ke arah lebih lagi. E maka seh genduari gelari teknologi modern. Banci tampilkenndu, Pan? Oh, ini masih lama, Pan. Lanjut. Iya. Enda igelari teknologi modern me bage. Sada-sada sinen kai pe lit. Aku lo tergelari aku sada-sada ras lo pidah ngogesa pe. Teknologi modern. Fungsina kerina enda disinen secara positif. Kai ndai tujun pengertin teknologi ndai? Segala alat, peralatan atau sistem yang memberikan kenyamanan serta kemudahan bagi manusia. E nge fungsina, memberikan kenyamanan, memberikan kemudahan, membantu manusia. E maka ibahan rumah, ibahan pakaian, ibahan alat-alat transportasi, alat-alat kesehatan, alat-alat komunikasi, tujunna kerina e me guna banci nampati manusia nggeluhken geluhna. Senina ras turang si kukelengi bas Tuhanta Yesus Kristus, bagi ndai enggo isinggung kami. Teknologi jaman genduari, teknologi modern enda lanai ipake manusia guna mpermuliaken Dibata. Sama seperti beberapa ribu tahun yang lalu, ketika manusia membangun Menara Babel. Teknologi bukan untuk memuliakan Allah. Sura-sura Dibata teknologi banci min manusia erdeherna, kepeken lang. Adi sinen transportasi, cukup, ya, mungkin mengalami perubahan yang sangat signifikan, ya. Adi mbarenda mungkin labo bagi genduari kal rusurna pesawat Medan, Batam. Tapi genduari katawari pe tendu banci. Transportasi, komunikasi. Ini yang paling banyak di zaman modern, teknologi komunikasi. Rata-rata kita kerina si kundul e, adina deteksi sada-sada, deteksi smartphone, handphone. Adi lit kita 500 si reh e, handphoneta si lang-langna 700 lit e. Tuhu ntah lang? Ai langa kira anak-anakta si teruh, kita si datas e kerina, 500 orang, tapi adi lit deteksi smartphone ndai, misalnya masuk deh kita bage, terdeteksi, titik, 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 nina, kuak 700 salin smartphone e. Sebab sekalak dua smartphone-na. Lit handphone titik-titik, tini, ini, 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 tini, ini, ini, deh. Hanya nelpon ras ngaloken SMS. Lit ka tergalangen, enggo ka masuk WA, kai deba. Facebook, Instagram, enggo ka masuk. Lit ka tergalangen. Sistemna enggo ka bertambah. E ngatakenca maka berbicara tentang teknologi dari zaman dulu, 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 dan sekarang, dan mungkin akan datang, kita tidak pernah bisa berhenti. La banci ngadi. Ras pe kita la banci ngataken, "Aku tidak perlu." La banci kita ngataken, "Aku tidak mau. Aku tidak mau." Kita pasti mengikuti perkembangan zaman enda. Tapi bas si kerina, senina ras turang si kukelengi. Uga pe hebatna teknologi enda, firman Tuhan jauh melebihi semuanya. Ada amin? Itu yang perlu kita renungkan. Mempersiapkan diri kita masuk ke bas tahun teknologi tahun 2020. Kita ingat firman Tuhan jauh melebihi segalanya. Amsal, Kuan-kuanen 3 ayat 19 seh 22. Adi sioge judulna, enda ikataken i je ajaran man anak perana. E maka cocok nde enda khotbah bas temanta milenial enda. Ajaran man kalak si nguda denga. Me aku denga kam nguda denga kerina e? Amin. Ula kam mela. Waktu umur boleh tua, tapi semangat tetap muda. Amin. Umur boleh tua, tapi sukacita tetap muda. Amin. E maka cocok nge firman Tuhan e sendah, ajaran man anak perana. Ajaran man si nguda-nguda. Ertina, ya, Salomo yang diakui penafsir sampai sekarang belum terpatahkan, yang menuliskan kitab Amsal adalah Salomo, nulisken enda man kalak si nguda denga, termasuk pe kita denga. Nulisken enda man kalak si nguda denga, kai maka perlu enda man kalak si nguda, termasuk kita pe nguda denga. Erkiteken kai? Masa muda, kegeluhenndu i doni enda nina, kegeluhen si erbage-bage. Kegeluhenndu i tengah-tengah doni enda, kegeluhen si erbage-bage. E maka melala manusia pe ndalani kegeluhenna alu erbage-bage. Apalagi mungkin ku bas teknologi. Lanai geluhken geluhna bagi si ngena ate Dibata. Manusia enggo nggeluh erbana-bana. Manusia enggo nggeluh guna mpermuliaken dirina. Manusia enggo ngelupaken Dibata i bas kegeluhenna. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Firman Tuhan, Kuan-kuanen 3 ayat 19 seh 20 ngatakenca, Dibata e me kepentaren si tuhu-tuhu. Amin. Dibata e teknologi di atas teknologi di atas teknologi yang ada. Kai pe si banci ban manusia, e rehna bas Dibata nari. Neil Armstrong banci ku bulan, e Dibata mbereken pemeteh ne. Tapi ilupakenna Dibata. Dibata e me Dibata si dem alu kepentaren. Enda nina i bas Kuan-kuanen, bage pe i bas Masmur. Ikatakenna, Allah, Allah yang penuh hikmat. Dibata e Dibata si dem alu kepentaren, ijadiken Dibata doni enda alu kepentarenNa, alu kebeluhenNa. ItamakenNa langit i bas inganna. Sadar kita bahwa uga pe beluhna manusia, labo terjangkaui kita kebeluhen Dibata. Neil Armstrong banci seh ku bulan, tapi labo ia beluh ciptaken bulan. Me bage? Banci manusia nciptaken alat transportasi i laut, kapal. Genduari mulih atendu ku kuta, kapal Pelni enggo kering. Enggo mesera muat saya bage. Manusia banci nciptaken kapal yang begitu besar, menampung ribuan orang. Tapi manusia tidak bisa menciptakan laut. Berarti lebih pintar denga Dibata. Manusia banci membangun bangunan-bangunan yang tinggi, pencakar langit. Adi ku Batam Center kita, apartemen berapa tingkat itu ya? Simpang kai dalan ku gereja GBKP Batam Center. Perumahan Habibie kata orang. Sampai puluhan, bahkan mungkin sampai ratusan. Apai kam rusur ku Singapura, mungkin lebih lagi ya, gedung-gedung pencakar langit. Tapi manusia la banci nepa doni. E ngatakenca senina ras turang, firman Tuhan benar, bahwa uga pe beluhna manusia, kebeluhen Dibata e la terjangkaui manusia. Dibata e dem kepentaren. Ada amin? E maka nina Dibata, mari sioge, Kuan-kuanen 3 ayat 21. Siogeken sada, dua, telu. Erkiteken si e, o anakku, ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh, ola pulahi pe. E kap si mereken kegeluhen si senang dingen dame man bandu. O anakku, ula sirangi pemeteh ras kepentaren. Anak-anak Tuhan harus jadi anak-anak yang pintar, pentar, berhikmat. Kuan-kuanen 1 ayat 7. Guna ndahiken pemeteh, si pemenana si la banci lang e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren dingen la nggit erlajar. O anakku, kata Dibata sendah, uga pe beluhna manusia, uga pe beluhna, Dibata ulu kepentaren e. Anak-anak Tuhan, kalak Kristen iajari hiduplah menjadi manusia yang pintar, pentar, erpemeteh. Hiduplah pada zaman genduari, nikmatilah teknologi si lit. Tapi babo si e kerina, ulu pemetehndu e, e me erkemalangen man Dibata. Ula pemeteh e erbanca kita lanai nandai Dibata, tapi pemeteh e erbanca kita erpentarna ngerembakken diri man Dibata. Kerehen Yesus ku doni enda, senina ras turang si kukelengi, guna mpelimbarui kegeluhen manusia. Yesus tubuh ku doni enda si peringeti wari enda, mbabai manusia guna jera i bas dosa-dosana nari. Teknologi si pake la alu mehuli, jeralah i bas dosa-dosanta nari. Kerehen Yesus ku doni enda mbabai kegeluhen man manusia. Manusia si ngaloken Kristus, e me manusia si mbaru. Manusia si dem alu kepentaren pemeteh dingen make pemetehna guna kemulian Dibata. Mari persiapken dirita bengket ku bas tahun teknologi. Pake kegeluhenndu. Kita nggeluh zaman modern enda. Kita nggeluh abad 21 enda. Jangan minta kembali ke masa lalu. Me bage. Ola kataken, "Aku mau seperti yang dulu." Bangsa Israel kan itu dosanya. Ketika berjalan menuju Kanaan, dia selalu berkata, "Aku mau kembali ke Mesir." Kita jangan. Ulanai mulih ku zaman purbakala, ikuti perkembangan zaman enda, tapi Dibatalah si mada kepentarenndu. Sederhana-sederhana banci si aplikasiken ku bas kegeluhenta. Pakailah alat-alat komunikasi tuhu-tuhu sebagai komunikasi yang benar, yang bersih. Pakailah alat-alat komunikasi guna mpersadaken, labo nirangken. Tehndu kin kai komunikasi artina? Komunikasi hubungan dua arah. Itu komunikasi bisa verbal. Hai, bisa non verbal. Hello. Komunikasi si tuhuna mpersadaken dua kalak. Tapi adi sadar kita genduari, komunikasi bukan lagi menyatukan, tapi memisahkan. Sangar handphone e jumpa pe ras teman enda siantuken. Perbahan sibuk lalap mbuka status e bage, ngeni-ngeni Facebook lalap muri e, anakna pe enggo ndauh ku mbangah lo idahna. Rudan-rudan sanga udan wari e bage, enggo rere gedang e. Nina lo idahna. Lanai persadaken. Tapi pas bagi kejadian enda ndai, memisahkan, hanya membuat manusia ego, hanya mementingkan ego manusia. E maka bijaklah berteknologi. Bijaklah, pintarlah, kata Dibatalah tetap jadi palas man banta. Selamat memasuki tahun teknologi, senina ras turang. Kata Dibata tetap jadi gelemen man banta. Tetap berhikmat, tetap bijaksana. Kepentaren si bereken Dibata e si nemani kegeluhenta. Ula jadi kalak motu, ras ola pentarsa. Tapi tetaplah kepentaren Dibata si masu-masu kegeluhenta. Terpuji termulia Tuhanta, mari ras kita ertoto. Yesus Kristus e me Anak Dibata si Tonggal, si reh ku doni enda guna nelamatken manusia i bas dosa-dosa nari. Dibata tetap ngkelengi doni enda, dingen ersura-sura segelah doni enda rat ulina. Doni si tempa Dibata tetap jadi kemulian man Dibata. E me tujun Yesus reh ku doni enda. Kerehen Yesus ku doni enda pelimbarui pusuhta. Teknologi banci berkembang, zaman banci berubah, tapi hikmat Dibata lit bas kita. Manusia si ngaloken Kristus e me manusia si mbaru. Tadingken kegeluhen si ndekah, pelimbaruilah pusuh peratenta. Pelimbaruilah pusuh peratenta alu kepentaren Dibata, gelah sura-sura Dibata man banta, kita banci njagai kegeluhenta alu mehuli. Kita banci makeken teknologi alu mehuli. Kita banci njagai pekena-kena doni enda alu mehuli. Bahanlah kata Dibata tetap gelemen man banta. Pemeteh si ibereken Dibata man banta, pemeteh guna mpermuliaken Dibata, guna mpersadaken kegeluhenta ras manusia. Ola pake pemeteh e guna nirangken dirinta ras Dibata. Ola gunaken pemeteh e guna lanai erkiniteken man Dibata. Ras pe, ola pake pemeteh e guna ncedai geluhndu. Mabuk-mabuken, minum minuman keras, narkoba, HIV AIDS, pergaulan bebas, mabuk-mabuken ras si deban. Ola kal teknologi e ncedai jabundu. Terjadi perubahan. Mpembarken berita hoak, erbahanca lanai si perbuaten kalak. arah perkembangan zaman teknologi si lit. Terpuji termulialah gelar Tuhan. Pasu-pasu kataNdu, Bapa, gelah banci jadi pemeteh man kami. Jadilah kami kerina si pulung enda manusia si pentar, manusia mbaru, pelimbarui pusuh peraten kami. Aloken kami Kristus tubuh ku doni enda, mbaru pusuh kami, maka ngasup kami maba kiniulin man geluh kami, geluh kalak si deban. Sempurnaken Kam kata enda, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.